Nditenge kuti ndi nkhani yosausa, koma yosausa kwambiri pakafotokozedwe, kuti amene mwandifunsa funso limeneli mumve. Funsoli likuchokera pa chithunzi cha prince, mwana wa mfumu yayikulu wachiyembekezo wa dziko la Saudi Arabia, amene wakhala pokomoka, kapena kuti pa coma, pakati pa imfa ndi moyo kuchoka mu 2005 kudzafika chaka chino cha 2025. Ndiganiza kuti ameneyi wakhala pa coma, pokomokapa, zaka pafupi 20. Adachita ngozi mu 2005, ndipo kuchokera nthawi imene wachita ngoziyo wakhala ali pamenepo mpaka kufika lero. Tsopano ndi zaka pafupi 20. Mkuluyi mukamphatikizira zaka zake zonse zikukwana pafupi 37 kapena 38 kuchokera tsiku limene mnyamata ameneyi anabadwa. Ndiye kuti hafu ya moyo wake wakhala ali pokomoka, pakayakaya, Chingereza amati coma. Ndiye wofunsayi wafunsa funsoli motere, kundifunsa ine kuti mundifunsireko kwa atsogoleri, Brother Twaibu, za mfumu kapena kuti prince waku Saudi Arabia amene wakhala wokomoka, ogona kufika mpaka lero, osadzuka kapena osagwedezeka mokwanira bwino, pakati pa imfa ndi moyo. Kodi zimenezi nzinthu wamba? Singafunse kuti kodi zimachitika, ayi, chifukwa zachitika, taona. Sitikulandira ripoti lakuti iyeyo ndi mtembo, ndi wamoyo, koma kukomoka kumene adakomoka tsiku limene adachita ngozi 2005 mpaka lero sanadzuke. Pamene amagonapo ali pa coma, sanabwererenso ku munthu wake monga mmene zimakhalira ukachita ngozi, ndiye kuti ukupanga survive, kuti uchira. Funsoli limapita mozama chifukwa amafunsa kuti kodi zimene zizi nzinthu wamba zangochitika kapena zili nkanthu kena kuseli kwake? Mutakhala kuti muli mchidziwiso, mutiyankheko. Ndiye ndikuti ndiyankhe, mudzitchera khutu, chifukwa ndikuyankha kuchokera ku mawu ong'ambikang'ambika nditakuwa kwa masiku 2 kapena 3. Tamverani, wogonayi ndi Walid Khalid, wakubanja la chifumu, amene anali ndi chiyembekezo cha ufumuwo. Prince ndi amene amalowa ufumu wina akachoka. Pamene mukuyembekezera kuti mukhala mfumu, mumakhala prince wamamuna. Wamkazi amamutcha kuti princess. Mwachitsanzo, kati mmene udalili ufumu wa akwini, amayembekezera kuti ngati angamwalire queen, payenera kukhala ana amuna ndi akazi amene akuyembekezera mpandowo. Amuna amatchedwa ma prince, aakazi amatchedwa ma princess, amene akuyembekezera ufumu wa ponseponse wa ufumu zazikulu za mzigawo za dera lawo. Choncho ma kingdom aku dziko lapansi amakhala ndi ma prince amene amalowa ngati dzikolo, deralo limayendera ndondomeko za ufumu, osati kusankha ngati president. Pofuna kuti ndipite nkuyankha monga anafunsa m'baleyu, ine ndiyankhe kunena kuti ayi, izizi sizawamba, sizawamba. Ndili ndi ganizo limene ndingakuyankheni, koma mbali ziwiri zakuyankha kwanga. Kuyankha koyamba nkwakuti kukomoka, kukhala pa coma kumene wakhala iyeyi kwa zaka pafupi 20, ndi zinthu zoti zimachitika pa umunthu wathu, mu side yoyamba yakuyankha, chifukwa taona tonse ndi maso zikuchitika, munthu osamwalira, koma chikomokere chimene adakomoka 2005 alipo mpaka lero pokomokapo sadadzuke. Zachitika chifukwa tonse tili ndi umboni, zithunzi ndi zimenezo. Ngakhale mukagugula kusaka bwino mbiri yake, mupeze kuti zikuchitika ndi zimenezi. So sitingayankhe kuti sizichitika chifukwa taona. Mulungu amachita zodabwisa, amachita zinthu pa iye yekha zimene adziwa, zosalingana ndi kuganiza kwa munthu. Wamusunga munthu uyi pokomokapa kwa zaka pafupi 20 chifukwa Mulungu amachita zimene afuna. Chikadakhala kuti nchifuniro cha munthu, tikadalola kuti Wahidi kapena kuti Walidi Khalid Prince uyuyu amwalire kapena abwerere kukhala ndi moyo nayambe kuyendayenda. Koma mwini wake wa moyo atakonda kusunga munthu pokomokapa kwa zaka 20, palibe angatsutse kapena kuletsa. Ameneyi akhoza kukhala kuti Mulungu wakonda kuti akhale choncho, ndipo ndi zotheka chifukwa palibe cholephereka mdzanja la Mulungu. Ndingangokupasani mbiri chabe nkuyankha kwanga kuti mu dziko lapansi lino amene anakhalako pa conscience, pa coma, uyuyu siwoyamba. Mu mbiri ya anthu amene adakhalako pa coma, pa conscience nthawi yayitali, tili ndi anthu osatsikira 19 amene adakhalapo pa coma zaka zosapitirira 11 kumapita kumusi. The highest anali 11 years. Mayina awo ndi mndandanda wawo ndili nawo, koma ndisakuchedwetsa nawoni. Pa zifukwa zolekanalekana, anthu 11 amene adakhalako pa coma, anthu 19 amene adakhalako pa coma koma pa zaka zosapitirira 11. Ndikufuna kutanthauza kuti kuchokera nthawi imene Walidi Khalid asadachite ngozi nkukhala pa coma pamene tikumuonapa, amene adakhalako pa coma the highest, kuti uyuyu ndiye wakhalitsa, amasunga rekodi, adakhala 11 years. Anali kwawo ku China, mu mzinda wa Beijing. Adakhala 11 years ali pa coma. Wokhalitsa wina adakhalapo zaka 9, ameneyi kwawo kunali ku Norway. Wokhalitsa wina pa coma adakhalapo zaka 6 ndi miyezi 4, ameneyi kwawo kunali ku Italy. Wokhalitsa wina pa coma amene adakhalako zaka 4 anali wa ku France, ndipo amene adakhalitsaponso pa coma zaka pafupi 2 ndi miyezi 2, kwawo kunali ku Italy. Ku Africa adakhalako mmodzi pa coma chaka ndi miyezi 9 ali pa coma. Ndikupereka yankho kuti kukhala wokomoka nthawi yayitali kudachitikapo. Popanda zifukwa zimene tingafotokozerere kuti zidachitika, chifukwa timangosunga kuti wosunga moyo ndi Mulungu amene akhoza kulola kuchitika chinthu chimene chili chosachitika, chifukwa ndiye mwini wake wa zinthu zachilendo, ndi Yehova Mulungu wakumwambamwamba. Masiku awo atakwana, ananyamuka nkumapita. Koma record tayipeza lero pano imeneyi ndi the highest. Wachita break record ndi Walidi Khalid Prince, chifukwa iyeyi wakwanisa zaka 20 mu mbiri ya dziko lonse lapansi. Ndikoyamba munthu kukhala pa coma for 20 years mu mbiri ya dziko lonse lapansi, sizidakhalepo. Amene timadziwanso kuti adakhala nthawi yayitali ali chogona, osati kukomoka koma kungogona chifukwa chakukula, adali anyamata a nyengo za achina Yaredi, achina Metusela ndi anzawo mchipangano chakale. Mbiri zawo zimamveka ndi zaka zochuluka. Kumapeto kwa zaka zambiri za umoyo wawo adafika kuti angogona, sangathenso kukhala pansi chifukwa chakukulako, koma sikudali kukomoka, kukhala kwa pa conscience ayi. Izi zimachitika. Ndayankha mbali yoyambirira ya zochitika zodabwisa za dziko lapansi zimene mukuziona pa chithunzizi, ndi chimodzi mwa miracle, ndipo ochita zimenezi Mulungu ndi amene amasunga, chifukwa imfa ndi moyo zimalamulidwa ndi iye pa masiku a chiwerengero cha munthu amene amakhala mdzanja la Mulungu. Akhoza kusunga inu, kusunga aliyense pa coma, osamwalira, osakhalanso moyo, osakhalanso active, kungokusiyani pakati. Tikagwiritsa ntchito Chingerezi chakuti coma, chimamveka bwino mukapita ku theatre kapena ku zipatala zikuluzikulu kumene kumasungidwa anthu ma serious. Mukaona kuti amakuyikani chinthu mphuno kapena malo ena amene wangayike, ndi chimawerengeka paka screen, pamaoneka kuti mbali inayi kuli red, mbali inayi kuli green. Ndiye kamuvi kamafika pakati ndi pakati paja, nkungokusiyirani kokodola kamodzi kuti kakupita ku red kuchoka ku green. Kakangodusa mkodoli mmodziyu, kamapita ku red, imakhala sign yakuti munthu wafa. Ndiye chifukwa chakuti kasala kokodola kamodzi, ikadakhala ma seconds, tikadanena kuti yasala seconds imodzi, ndi amanena kuti munthu uyi ali pa coma, anything can happen. Choncho anzanga abulutu afiri, mumve chithunzi mukuchionachi kuti ali pa coma. Comayo nchani? Kasala kadontho kamodzi kuti kamuvi kaja kapite ku red, ikhale imfa. Ndiye wakhala pakadontho kamodzi kosadutsikaka, kukhala mbali ya green kwa zaka 20 ali chikomokere. Zimenezi zikuchitika as I'm talking ku Saudi Arabia, ndi mnyamata mukumuonayi, dzina lake ndi Walid Khalid. Zimenezi zimachitika. Ndikapita tsopano mozama pa nkhani imene tikufuna kukambirana pamene papayi, ndekuti tsopano timayenera kuzindikira, kapena kuti ndikudziwiseni mpingo, kuti munthu uyi amene mukumuona pamene papayi ndi mfumu oyembekezera mu ufumu wa maiko amene sikumakhala president. Ndiye dziko lapansi lino tili ndi mayiko amene amalamulidwa ndi ufumu, mafumu olamula a dziko, ngati mmene kulili ku Britain, kulibe president, amayendera ufumu. Nakonso ku Saudi Arabia kulibe president, Kupita mpaka chaku Qatar uko, kulibe mapurezidenti, amayendera mafumu. Ndiye iyi inali mfumu yachiyembekezo. Now, chithunzi chimene tsopano ineyo ndili nacho chakukuyankhani mbali 2, chandikuopa kuti mpereke yankho la mfunsoli nachi: maufumu amene ndikuanenawa, amene maiko awo amayendera mafumu ku dziko lapansi, mafumu amenewa, ndibwereze kukudziwitsani kuti mmene dziko lapansi limayendera, limayenda kuti mapurezidenti amakhalanso ndi olamula awo ndi mphamvu zawo ku dark side, kuchikunja kapena kwa Satana ndiyelekezi, pansi pa dziko lapansi, chifukwa Satana ndi amene amachita rule maikowa a dziko limene lili lapansi. Maufumu four wa amayang'aniridwa ndi mbali ya dziko lapansi la kumidima. Pamene tinkanenerera kapena kutulusa audio za imfa ya Queen, ndidafotokoza mbali ya imfa ya Queen ndikunena kuti crown munayiona mu chithunzi china makanema live, chipewa chija chikuoneka kuti chikudusa pyu, koma chapita. Danena kuti crown imeneyi ikubwerera pansi pa madzi, sikuzapezekanso queen wina amene adzavazikidwe crown imeneyi mpaka tidzalowe mu New World Order. Anabwera Prince Charles, akulamulira ufumu, koma palibe korona. Korona adapita pansi. Dafotokozanso chimodzimodzi kuti akafanso apapawa, mpandowo atenga, atenganso korona. Fairy tiara yapita, yakasungidwa ndi Black Pope. Amene adzilamulirawa dzikhale dzipukwani dzongoyimira, ma figurehead. Datero, ngati mungakumbukire bwino. Danenanso mozama kukufotokozerani za maufumu amene amalamulidwa ndi ma second image ku dziko lapansi. Dangokodola pang'ono, sindidapite mozama ndi kuyamba kufotokozera za mpando wa ku Russia, kuti kodi Vladimir Putin alipo leroyi ndani? Danena kuti ameneyu ndi second image, koma dziko linati zii, silidamvesere ndi chidwi, adaziyika kukhala mbali yabodza. Ndinkabweranso kuzafotokozera za ufumu wa ku America, kuti padzayenera kubweranso president wa second image. Munaona kuti image yoyamba Donald Trump analamulira, ndiye panabweranso yomweyo yobwereza, the repeated king, the repeated president amene akuti kumuona leroyi. Kodi chimene chija nchani? Donald Trump. Ndiganiza kuti dziko lidakali ndi zambiri zoti lidziwe. Ambuye akalola, tidzafunika tifotokozeredi bwino za Donald Trump, kuti kodi mmene waligwedezera dziko, kusintha wasinthako malamulo amene akulamulira, akulamulira ngati munthu kapena ngati second image? Mukayang'ana mkatikatimo, muona kuti ufumu wake uja sikuchokera mu ufumu, kapena upurezidenti wawo sikuchokera mu upurezidenti wa dziko lino lapansi, zikuchokera pena pake, chifukwa tikupita ku transition yochoka ku mayiko amene adongosolo kale kubwera ku New World Order. Payenera kuti mipandono ikuluikulu mubwere ma second image amene ati achite transaction ya kusinthanisa mphamvu, kuzichosa mu order yakale kuzipitisa ku order yatsopano smoothly, popanda mkangano, chifukwa dziko litsopano likupita mu New World Order, ayenera kupanga handover. Now, maufumu aku dziko lapansi ngati achina queen amenewa, amafumu ngati amene amalamulira ku Saudi Arabia, maufumu onsewa alinso ndi mphamvu zina pansi pa nyanja. Ndiye mukafika kunsi kwa nyanjako kuti mupeze chimene chikuchitika pamene papa mukuchionachi, usiku amanena kuti "heir to the throne". Simunamve. Pansi pa madzi pali title imene amayitcha kuti "heir to the throne", koma mukabweresa kunja kuno, mawu akuti "heir to the throne" amatanthauza kuti munthu amene ati alowe ufumu wina akamwalira kapena kuphedwa, odikirirayo mumamutcha kuti "heir to the throne". Kwa Satana mdierekezi amagwiritsa ntchito "heir to the throne". Nkhani zimenezi ndizosautsa kwambiri. Mukapita ku ufumu wa mdierekezi pansi pa madzi, kuma cabinet a Lucifer, kumakhalanso mkangano wa "heir to the throne". Amati padzafunika kuti uyu timpange assassinate, timuphe, kukadakhala kotheka kuphana, chifukwa ku Luciferako, kumpando wa ziwanda zokugwa, kuli angelo ena amene amafunanso nawo atabwera pa mpandopa. Ndi amenewo kumene amakhalako amawatchanso kuti ma "heir to the throne". Anyamata ake ndi ati? Ndi aja tidakaona kumapanga ku Euphrates River, anayikidwa chizindikiro ndi chidindo kumeneko kuti "heir to the throne". Satana ngati amaopa iwowa, amaopera kuti ndi ma "heir to the throne". Zinthu zakuti sizidzachitika, chifukwa Lucifer yemweyi basi ndi mkulu wa dziko limene lili pansi, azaweruzidwa basi nkupita kuchimaliziro, kutiyikira dongosolo lina la Yerusalemu watsopano. Now, chimene chocho chotchedwacho kuti "heir to the throne" chimayikidwa ku ma kingdom onse a dziko lapansi amene amayendera maufumu, osati maupresident, amayikira ma "heir to the throne". Koma mukapita ku president, mukagwiritsa ntchito Chichewa kapena Chizungu chakuti "heir to the throne", hair itu ndi yatsitsi. "Heir to the throne" ndiye kuti mukunena achina Usi, Michael Usi ali paja ndi "heir to the throne". Munayiona ku Malawi kuno idachitikapo "heir to the throne" atamwalira Bingu wa Mtalika, katundu adalamula zaka 8 uja atamwalira, "heir to the throne" analinda adali mayi Joyce Banda, amene adangopita nkukakhalako pa mpandopo chifukwa iwaja anali "heir to the throne". So pano system yomayika ma "heir to the throne" imachokera pansi pa nyanja, pansi pa dziko lapansi, pansi pa Satana. Ndikagwiritsa ntchito mawu akuti pansi pa nyanja, ndiye kuti ndikunena the satanic kingdom, chifukwa ufumu wa Satana ndi kingdom, ndi kingdom yawo kunja kuno physically anayika maufumu amene mumawamvawa. Ndiye kuti mukayika King Hassan wa ku Saudi Arabia, muyenera kudziwa kuti mpandowo, eni yake ampando umenewu ali ku midima, amauyang'anira. Nakutamverani, Wahidi Khalidi mukumuona pamene papayi ndi wakuti pasi pa madzi padasankha ndi kumuyika ngati "heir to the throne" with the authority and 28 signatures zosayinira angelo akugwa, pogwiritsa ntchito ma fundamental belief okwananso 28 ndi kugwiritsanso ntchito 36 element of satanic. Zimenezi zinatsimikizika kuti uyuyu ndi "heir to the throne". Now, ma "heir to the throne" amayenera kukhala ndi ndondomeko zake zoyenerera. Mwachitsanzo, tinali ndi "heir to the throne" Princess Diana, amene anamwalira mwansanga Nthawi yake isadakwane, chimene chidachitika ndi cha mpaka pano anthu sadziwa kuti Princess Diana ali pa coma ndi gulu lobisidwa. Amatulusanso mbiri ngati zimene mumamva zija kuti o TB Joshua sanamwalira, alipo, Michael Jackson alipo. Gulu lachina Princess Diana limene linasungidwa ndi ma second image mpaka pamene padapezeka kuti zaka zawo zimene akadayenera kukhala zakwana, amwalira, ndi pamene ma second image aja kumakhala kuti achita disappear, chifukwa Satana amasunga ma heir to the throne, amatha kuasunga. Ndikuganiza kuti kuchokera 2005 kuzafika 2025, Walidi Khalidi ali pa coma chifukwa iyeyi ndi heir to the throne. Zaka zake zikakwana zimene ayenera kumwalira nazo, zimene zikadakhala kuti wafadi monga mwa dongosolo lakufa kwa munthu nkuyikapo wina pa mpandopa, zikakwana Khalidi imumona kuti amwalira Wahidi. Koma kusamwalirako akhoza kukhala kuti akunsunga ngati second image titero, kapena first image titero, kapena kudikirira period, term yake ithe imene padzakhala mafumu ena. So tamverani, mwana uyu mu 2000 and 2001 anasankhidwa kukhala prince, mfumu imene idzalamulire chigawo chonse cha Arabian Peninsula ndi kutenga kingdom imeneyi kuti ndi amene adzayipereke kingdom ya Aluya ya Chisilamu, adzayipereke m'manja mwa olamula akumapeto, zirombo zimene zidzalamule kumapeto, kudzachita hand over kupititsa ku kingdom imene tikuyitcha kuti New World Order. Amene anali mandated ndi amene anachitidwa elect 2001 kolingana ndi marekodi amaufumu a dziko lapansi ku chipembedzo cha Satana. Munthu uja wapezeka kuti wakumana ndi mavuto ngati omwe aja. Mdyerekezi amakwanisa kusunga munthu pa coma ngati chipilala chabe, kudikirira chochitika chinacho chidzachitika. Musayiwale kuti tikupita ku New World Order ndi Walidi Khalidi amene anasankhidwa 2001 ali wachichepere kuti ndi amene adzatenge akolona amaufumu a dziko lapansi ndi kutenga system ya mayendetsedwe amaboma amene amayendera mafumu ku dziko, kuyichita hand over ku New World Order ndi Walidi Khalidi, kolingana ndi mabuku achipembedzo cha Satana olongosola za maufumu amene amaonekera pansi pano koma ali ndi mphamvu zawo pansi pa dziko. Na koma imene tikuiona pamene papayi imachitika mwa mtundu wanji? Pali ndondomeko ziwiri kapena njira ziwiri zimene zimapangitsa kuti coma ngati imeneyi ichitike. Ndi sign ya second image. Munthu amatha kuchokamo nkulowamo chiwanda, kumakachita ngati chikuchita chikusunga flesh ija. Ma coma a mtundu umenewu m'mamidzimu takhala tikuwaona. Kunena kwake timanena kuti anatemera chikopa cha gondwa, mmayanika panja. Ukalamba kufika poti nthawi yokufa, nonse nkuona kuti uyuyu munthuyu anafa kale chifukwa cha ukalamba, koma akupumabe. Tiyeni titenge odwala ena, timapeza kuti ma sign onse akuti amwalira alipo, komabe zizindikiro zakuti munthuyu adakali ndi moyo mukuzionanso, ndi mumata mumasiya. So tamverani, anthu ena a dziko lapansi Izizi zikuchitikira Walidi Khalidizi zikupaseni umboni kuti takhala tikuyika anthu ambiri m'manda kudzera ku chipatala amene amakhala kuti sanamwalire, adakali ndi moyo. Pamakhala kamtunda kena kamene imfa zina anthu amatha kukhala pa coma 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, pa zifukwa zina zimene Mulungu wakonda. Koma chipatala chikamuona munthu ali pa coma, chimangotenga nkukaponya ku mortuary, chifukwa inuyo nokha ndi maso anu mumakhala kuti simukudziwa za umoyo. Amene amadziwa ndi machine kuti ali ndi moyo kapena sali ndi moyo. Mumatha kutenga anthu oterowo nkukayika ku mortuary. Tangoganiza ndikuti Walidiyi akadakhala kuti ali kwathu kwa Kuntumanji, ali ndi azimalume anga achina Kazembe ndi anzawo ali pamenepa, Pingo Jannatu mulipompo, zikadakhala bwanji? Pingo Walusa lili papopo, tukatesere uli tukagambire kunyakula ereyi nikuja kusala kwa mwenye kuti omwe anjaula Walidi Kalidi atulesere ajasichi, koma ali ndi moyo nawo. Koma ina imene imachitika imadusa mzimu, imadusa mchiwanda, imadusa mungelo wakugwa. Amatha kulowa nkukachipanga chithupichi ngati chidakali bwino, ngati chili ndi moyo, koma munthu atata atamwalira, nkumaona zizindikiro zoti ah, iwowa m'midzi muja, ndibwereze, ah, anatemera chikopa cha gondwa. Amamwalira ndithu, koma pamatenga kanthawi. Tsopano chifukwa chakufuna kusunga mpando wa ufumu wa ku Saudi Arabia umene umayenera kubwera pa uyuyu mnyamatayi ngati kuti heir to the throne, chikunchitikirachi chikhoza kukhala kuti chikuchokera kumbali ziwiri. Mbali yoyamba ndi kusungira ngati second image pa throne to the heir, kapena kuti heir to the throne, kuti adzachite transaction ya kuchita handover maufumu wa ku maufumu amene akubwera posachedwa a New World Order. Ndidanena kuti ngakhale mafumu a dziko lapansi tsopano maufumu awo akuyena kupereka akolona awo kwa chaini ache, sikusakhalanso mafumu. Mapurezidenti nakuwuzani kuti akuchita handover, sikuzakhalanso mapurezidenti awawa ndazinyakwawa, dadena nkhani imene. Tsono ichichi chingakukhalire ni chizindikiro, kotero kuti kuyankha kwanga ndingayankhe pawiri. Ikhoza kukhala kuti ochita Mulungu kuchosa moyo wa munthu ndi iyeyo, akudikirira tsiku limene adzachoke akatha masiku ake kukhala pa coma, ndiye kuti ali ndi moyo, akungodikirira kuti udzachoke pa tsiku limene adawerengera masiku a zaka zake za ameneyi. Namba 2, munthu ameneyi kumidima 2001 Walidi anasankhidwa kukhala throne to the heir, kapena kuti heir to the throne kumidima, kuti ndi iyeyi amene adzachose ufumu wa chigawo cha ku Aluya kuupanga hand over ku Antichrist. Nkhani zosausa kwambiri komanso zovuta kumva tikamazifotokozera. Nthawi zina umauma kukamwa kuti uyankhe, kuti chimene ndiyankhe ichi kuti munthu amva, chifukwa kulongosola ndi chinthu chovuta, komanso kumuuza munthu zakuti sanazione kuti zimachitika, alibe nazo evidence, kumakhala kovuta. Mapeto ake umangobweza mbuyo kuganiza kuti mwina munthu aona kuti ili limbodza, koma umboni ndi umene mukumuonawo. Munthu wakhala pa coma zaka 20. Ndi nkhani yosausa kwambiri. Muzivomera kuti kunja kuno kumakhalanso ma second image ambiri. Amene amachita hold ma title akuluakulu amatha kuasungira ma second image. Kodi chichitike nchani tsopano ku dziko limene lapansi ndi mfumu imene ikulamula ku Saudi Arabia lerolo? Ikudziwa bwino kuti ndi mfumu koma si mafumu, chifukwa eni yake a mpando ndi awawa ali pakoma zaka 20 wa, akusungabe mpandowu mpaka pamene ati achite transaction ya ma handovers kuupereka ku New World Order imene tikuyembekezera posachedwa. Mafumu onse a dziko lapansi, olamula ndi osalamula omwe, tsopano achita msonkhano wawo. Tili kumapeto a nthawi ya pansi pano, ndipo tsopano, makosana, chisauso muchiyembekezere pamene pasankhidwa papa watsopano tamuonayi. Muyembekezere pamene kuzima kwa conscience iyi ya Wahidi Walidi Khalidi ichitike. Sikale ameneyu mumumva kuti wachoka mwa njira ya imfa, wachoka pakoma, kakoma akakapita uku, wapanga transaction ya handovers ya mpando, koma pansi pa nyanja akungochita hold mpandowu. Akachita, akapereka, zioneka. Lero mpando waukulu wa dziko lonse lapansi wa mfumu ya ponseponse, World Empire, tauona mmene wayendera wa ku America, kuti pabwera second image imene ikutilambulira, ndipo nokha mukutha kuona chikuchitika chani. Pali zolengeza zina, mpingo wa Mulungu, zimene tilengeze kapena osalengeza, koma zikuchitika ku midima, zikumaonetsedwa pa LCD, nkhani zoti munthu kodi angamvetsetse? Kuyang'ana a Putin, amene wawa a Trump, mapurezidenti amene akuchita mipando hold, koma ma second image akumatuluka mzimanda, akumatuluka m'malo oyipa, kubwera kuzakhala pa msonkhano ku LCD ngati ma figurehead chabe. Achaini achi amipando imeneyi kulibe. Second Trump ndi second Trump, tilibe first Trump. Very controversial, zovuta kulongosola kwake, koma mungondilola kuti ndikuchenjezeni kuti tikuyandikira ku New World Order, makamaka ngati talowa kale mu New World Order, koma tikuyembekezera tsopano chisauso ku mpingo wa ku dziko lapansi pamene Chisilamu chiphatikane ndi Chikhirisitu pamayendetsedwe amaboma achipembedzo ku dziko lapansi, kuti ana a Mulungu akapereke bwino. Ndikadakhala kuti ndikupitirira, ndikadafunika kuti ndikufotokozereni za throne kapena heir to the throne ya Dalai Lama, nkhani zosausa. Pakadakhala kuti ndikupitirira, ndikadafunika ndikufotokozereni heir to the throne ya Haile Selassie Rastafaria, nkhani zosausa. Akuluakulu, mmene dziko limayendera si mmene inu ndi ine tikuganizira. Ndayankha nthawi yayitali, ndasiya zofunika, mwina kunena zosafunika, kapena ndasiya zosafunika, ndanena zofunika. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku limenelo. Amen.